Бур ӝытэн! Студиын Александр Бекузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Концессионерлы сётэмын луоз Ижкарысь кык нылпи сад. Кар администрациын выль нылпи садъёс уж бергатӥсь ки уз кошке, шуизы. Но соин ӵош тодмо луиз: бюджет путёвкаосъя садэ сюрыны уз луы. Туэ гурт тол шудонъёс ортчозы Якшур-Бӧдья черкогуртын. Нош спортсменъёсты пумитамзы понна кузьым: выльдэм куас база, шобыртэм каток, куасэн но роликен югдытэм бызьылон инты. Йӧ вылэ султон уёзь удмуртъёс пӧртмасько гуртъёсын гинэ уг, шоркарын но. Анастасия Тутаева вералоз, ма муген пӧртмаськон йылол городын улӥсьёслы но дуно луэ. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв туннэ пумиськылӥз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсеныз Наталья Судариковаен но вице-премьерлэсь ужзэ быдэсъясь Рафис Касимовен. Вераськон мынӥз Михаил Калашниковлэн 100 аръем юбилееныз герӟаськем ужрадъёс сярысь. Александр Соловьёв пусйиз, бӧрысьгес дано конструкторлэсь юбилейзэ ортчытон ужрадъёсъя нимысьтыз комитет юнматэмын луоз Россия кивалтэтлэн кенешоназ. Ватсалом на, Михаил Калашниковлэсь юбилейзэ пусъён улсын шаерамы 21 миллиард манет вуыны кулэ. Уксёез кутыны чакламын Ижкарысь Калашников нимо проспектэз тупатыны, тымет котырез, Ижмашлэсь башнязэ выльдыны. Но эшшо одӥг бадӟым уж йӧскалык библиотекаен герӟаськемын. Лэсьтӥськон ӵектосъя выльдэм юрт туала куронъёслы тупамон луыны кулэ. Кызьы возиськозы книгаос, озьы ук, со кыӵе температураен, кыӵе влажностез солэн луоз, кыӵе югытэз солэн луоз. Кылсярысь, озьы ик выль зданиын туннэ нуналлы учкемын, чтобы соос, кылсярысь, соосты этажысен этаже нуллон лифтъёс умой соос ужаны кулэ. Озьы ик туж малпаськомы, милям луоз сыӵе киоск самообслуживания со нимаське. Концессионерлы сётэмын луоз Ижкарысь кык нылпи сад. Озьы выльдонэз кулэ карись юртъёс интые инвесторлэн уксёез чотын выльёсыз ӝутэмын луозы. Кар администрациын огпол гинэ ӧз вералэ, выль нылпи садъёс уж бергатӥсь кие уз кошке, но соин ӵош тодмо луиз: бюджет путёвкаосъя садэ сюрыны уз луы. Одӥгез нылпи сад Ракетной ульчаын интыяськемын, мукетыз Малиновая гора микрорайонын. Кыкез но туж вуж, соин ик кар администрация возьма, инвестор выль юртъёс ӝутоз шуыса. Курон одӥг: садъёс 1-ысен 7 аресозь пиналъёслы чакламын луыны кулэ. Быдэстоно ужъёслэн дунзы ог 180 миллион манет. Кар кивалтэт инвесторъёсты туэ шедьтыны тыршом, шуэ, нош уж быдэстэмын луиз ке, нылпи сад понна дун юнматоз концессионер. Туннэ та дышетон ӧрын тыршись уж бергатӥсьёсын пуктэм дун пичи ӧвӧл. Частной нылпи садэ пиналзэс нуллӥсь анай-атайёс толэзяз 10 сюрс манетысен 24 сюрсозь сёто. Нош муниципал садъёсын 2 сюрс манет. Туннэ Удмуртиын асьсэлэсь ӧнер нуналзэс пусъё прокуратураын ужасьёс. Вераны кулэ, 300 ар ӵоже ини та ведомство азьын пуктэм ужпумъёс уг воштӥсько. Прокуратураын ужасьёс котьку но ужзэс вылӥ ӟечлыко быдэсто. Соос тодо, мар со сыӵе долг, служба. Та кылъёсын кутскиз ӟечкыланзэ Александр Соловьёв. Прокуратураын быдэстоно ужъёс туж паськыт. Со ожгар продукция контрактъёсты быдэстон дырез чаклан, бюджет уксёез чаклам интые кутэмез эскерон, коррупциен нюръяськон, огшоры улӥсьёслэсь эрикрадъёссэс утён. Прокуратураын ужасьёслэн нуналазы котьку сямен йылпумъянъёс лэсьтэмын луо. Озьы вераны луэ, мийым рос-прос ужамын коррупциен нюръяськон ӧрын. Вить поллы тросгес шараямын взятка сётӥсьёс но, басьтӥсьёс но. Соин ӵош ӧжытгес луизы лушкаськон учыръёс, но прокуратураын ужасьёс пусъё: котькуд кыкетӥез кат тӥян учыр кудӟем йырын быдэстэмын. Соин ик кутскем аре бадӟымгес саклык висъямын луоз катэз тӥяса алкоголез вузкарисьёслы. Нош чиновникъёс коньдон басьтэмзы сярысь ивортон сяна вераны кулэ луозы, кыӵе мерлыко огинъёсын соослэн бамъёссы усьтэмын. Таӵе куронэз мийым гужем кутэм катлэн. Чакламъёсъя, кун служащийёс интернет улонзы сярысь ивор 1-тӥ оштолэзёзь дасяны кулэ. Али вераськон мынэ мерлыко огинлыкъёсысь аккаунтъёс сярысь, но юан усьтэмын пӧртэм пумо форумъёсъя. Кутэм кат кун чиновникъёсты ӧнер этика ӧрын ватсаса чаклан амал луэм сяна, коррупцилы пумит нюръяськыны но юрттыны кулэ. Туннэ сӥлы каризы элькунысь журналистъёсты но. Ижкарын сӥё-дано пусйизы печатьлэсь нуналзэ. Тужгес устоосыз журналистъёс данъетъёс басьтӥзы, соос пӧлын милемын ӵош ужась сизьым эшъёсмы но. Татын ик прессалэн балаз верамын вал 120 ар талэсь азьло шаерамы вордӥськем нырысетӥ газет сярысь, со «Сарапульский листок объявлений» нимаськиз. Нош нырысетӥ удмурт журналистъёслэн ужъёсынызы, соос 107 ар талэсь азьло печатламын, тодматскыны луэ элькунысь йӧскалык лыдӟиськоннилэн вашкала но шер пумиськылӥсь ёзэтаз. Татын удмурт периодикалы сӥзем нимысьтыз адӟытон радъямын. Котькуд мылкыд карись ас синмыныз учкыны, лыдӟыны, киын йӧтскыны быгатэ «Даур» талэсь азьло печатлам газетэ. Валамон, войнаысь ивор нимын потӥсь издание бадӟым саклык висъя вал ожен, вормонэн герӟаськем гожтэмъёслы. Но бӧрысь пуштросэз пумен воштӥськыны ӧдъяз. Кылсярысь, 100 ар талэсь азьло ялонъёс но печатланы кутскизы. Та чорыгъёсыз крестьян муртъёслы гинэ вузало, купечъёслы тае уг вузало. Та чорыглэн одӥг пудез бекчееныз, майыныз 14 манет но 60 коньы сылэ. Та сорт сяна нош ик музон сортэз вань. Та сортэзлэн дуныз одӥг бекчеез 35 манет но 65 коньы сылэ. Огъя вераса, таез сыӵе тӥни реклама сётӥське. Бӧрысь газет поттон уже пыриськизы Трофим Борисов, Иван Векшин, Иван Васильев но трос мукет удмурт югдытӥсьёс. Печатьлэсь кужымзэ валазы соос. Вот. И соослы кулэ вал, чтобы удмурт калык мед бурдъяськоз шуыса, мед выль улонэ мед чальгес пыроз мед шуыса, мед со ас ужзэ умой лэсьтоз гуртсэ но, мед со визьмогес луоз, мед со лыдӟиськыны быгатоз, мед со висёнъёслэсь куштӥськоз, медам со кумышка ю. Газет пыр калыкез югдытӥсьёс пӧлын Кузебай Герд но вал. Адӟытонын солэн ужъёсыз нимысьтыз инты басьто. Лыдӟиськонниын поттэмын Гердлэн улон аръёсаз печатлам книгаос, кылбуръёсын бичетъёс но статьяосыз но заметкаосыз. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Матэкто 23-тӥосыз тол гурт шудонъёс. Шаерысьтымы спортсменъёсты пумитаны дасяське Якшур-Бӧдья черкогурт. Отын аллея лэсьтӥськон ужъёс азьланьтӥсько на. Элькун бюджетысь 50 миллион манет висъямын вуж куас базаез выльдыны, шобыртэм каток лэсьтыны, куасэн но роликен югытэм бызьылон инты вӧлдыны. Огъя 2 гектар музъем вылын интыяськоз спортъя огет. Ужъёслэн мынэменызы тодматскиз Светлана Добрякова. Бускель бигер шаерысь кык КамАЗэн вуттӥзы Якшур-Бӧдья черкогуртэ катоклэсь шобретсэ. Конькиен искылан инты азьвыл интыяз ик пуксёз, но табере со липет улын луоз. Тани хоккейной коробкамы, азьвыл со шобыртэмын ӧй вал. Та лымыё куазен туж трос ужез луо, сомында, наверно, тренировка уг ортчы, сомында сое сузяло. Али сое шобыртозы. Табере отын ӧжыт со совсем ужез луоз, больше тренировочное время луоз. Якшур-Бӧдьялэн хоккеен шудонъя командаез элькунамы устоосыз пӧлын. Кылем арын, кылсярысь, тол шудонъёсын нырысетӥ инты басьтӥз. Али татысь спортъя школалэн интыяз бадӟым лэсьтӥськон мынэ. Вуоно толэзе ини ортчозы тол гурт шудонъёс. Нырысетӥ тулыспалозь вань ужъёс быдэстэмын луыны кулэ. Она у нас и до этого-то не пустовала. Ни лыжня, ни лыжная база, ни тем более хоккейная коробка. С её строительством новой, я думаю, что только приток желающих будет больше, потому что реально улучшаются условия для занятия физкультурой и спортом. Каток сяна татын луоз выльдэм куас база, озьы ик куасэн но роликен ветлонъя сюрес. Азьвылэз трасса туж сюбег вал, нош али со кык поллы, кытъяз куинь поллы но паськыталоз. Тренеръёсты шумпоттэ мукетыз но, со тылъёсын югдытэмын луоз. Табере пиналъёс бер ӝытозь но тренировка ортчытыны быгатозы. СанПиН 8 часозь соосты занятиос ветлыны лэзе. Гурт шудонъёс ортчем бере нылпиослы одно ик мар ке но кыльыны кулэ, мылкыдзэс ӝутон понна, шуэ тренер Ларина Михайлова. Потэ вылэм, чтобы инвентарь пиналъёслы кыӵе ке но мед басьтӥськысал на та шудонъёс пыр или кызьы шуод. Вот, но соиз тоже пока ӧвӧл. Ну, мон тренер пиналъёслэн, соин ик мыным потэ, чтобы пиналъёслы тросгес мед луоз, мед кылёз шуыса. Вот, соин ик, ну, надеемся, что, конечно, мар ке но всё равно кылёз положительноез та шудонъёс бере. Тренерлэн сюлмаськемез валамон. Али школаын укмыс спорт амалъя ужало. Вастаськысалзы ке мукетъёсыз, эшшо но устогес луысал. Тани катокын конькиен бызьылонэз но азинтыны луоно, но ёросын ӧвӧл ӧнерчиоссы. Светлана Добрякова, Руслан Нурахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Йӧ вылэ султон нуналлы 50 пыласькон интыос дасямын луозы. Котькудӥз дорын ужалозы полицейскойёс, МЧС но эмчиос. Крещение азьын туннэ нимысьтыз дышетскон радъямын вал водолазъёслы. Адямиос вдруг мар ке луиз ке, чтоб среагировать. Тренироватьськом. Дӥсяськом сперва шуныт дӥсь. Тани со специальный. Дӥсяськом сое. Сэре вылаз дӥсяськом гидрокостюм. А татын перчаткиос тани. Обычный дӥсяськом ни, пӧзьыос. Перчаткиос тани. Ижкарысь водолазъёс рос-прос дасясько йӧ вылэ султон уйлы, но Дмитрий Коровин вера, сизьым ар ӵоже ӵапак сомында со службазэ ортче ни. Крещение уе огпол но вуэ пыроно ӧз луы. Йӧ вылэ султон праздник шурес учыръёстэк ортчылӥз, но соослы дась луыны кулэ, соин ик нимысьтыз дышетскон но радъямын. Таяз радэ МЧС-ысь ӧнерчиос эмчиосын ӵош тымет йӧ вылэ потазы. Арлы быдэ Крещение уе вуэ пырисьёс тросгес но тросгес луо. Туэ нырысь чакламъёсъя шаерысь тыметъёс но шуръёс вылын возьмало 17 сюрс улӥсьёсты. Ӵапак йӧ вылэ султон уёзь удмуртъёс пӧртмаськыса ветло. Гуртъёсын та йылол нокинлы паймымон уг поты, дышемын ни. Нош Анастасия Тутаева тодматскиз Ижкарын но вожодырез пусйыны вунэтӥсьтэм удмуртъёсын. Тодӥз, ма муген та йылол соос понна дуно луэ. Атаслэн арез шуо туэ. Атасэз но шумпоттытом. Нош эшшо МЧС-ысь покчи ӧнерчи, Тол Бабай, лыз йырсиё кильтырна, шырчи шуд, сьӧд кочыш но кырӟась пуны. Только от жизни, от жизни собачей собака бывает кусачей. Аспӧртэм команда та ӝытэ пӧртмаськыны, вожояськыны дасяське. Карын улыса но сямез утиськомы, шуо. Нош вашкала куэм дэремъёс, берыктэм шубаос интые дӥсям костюмъёс вожодырез яркытгес но шулдыргес каро. Эшъёс мултыр звонить тоно ке ни, СМС ик туннэ но СМС ка келязы ни, традицидэс эн вунэтэ, возьмаськом шуса. Поехали! Поехали! Пӧртмаськон сям вашкала калык осконэн герӟаськемын на. Пересьёс шуо вылэм, вожоос со пал дуннеысь вуэмъёс, кулэм муртъёслэн лулъёссы. Али удмурт сямлэн мур пуштросэз ышемын, но валтӥсез уг вуны. Вожоос шулдыръяськыса корка пушкы шуд ваё. Молодец, кинъёс милемлы шуд ваё. Нош макем ӟеч вожоосты куноятод, сокем ӟеч аред но луоз. Гуртын ведь улӥм вал, шубаез берыктыса ветлом, нырзэс ворсало, но тодман уг лу вал соосыз. Боден кокало, кокало, кокасько но, и сётӥськом вал соослы, это, конфет или пряник, мар вал азьло, да ведь, и сыре тӥни соос кошко вал. Тодматэк но кылиськом вал куддыръя. Ижкарысь шырчи удмуртъёс арлы быдэ тазьы ветло. Вашкала сям матысь адямиослы кӧжы сямен пазьгиськыны уг сёты. Со йылолъёс пушкын ни будэмын, милемлы со вирен пыӵатэмын пичи дырысен ини, соин ик ми сое асьме нылпиослы но адӟытыны туртӥськом, соос но озьы ик мед будозы. Машина пуксиськом но шуом, автозаводэ но мынӥськом эшъёсмы доры, тазьы ик дӥськутъёсын тубиськом подъездэтӥ, лифтэн, ведь мынӥськом Металлурге но, ну, оскыса тодмоосмы доры. И кинэн но пумиськоно ӧвӧл, нош кыӵе калык пуми та урамын, тодмотэм адямиос. Туж кыдёкысен киоссэс шонало. Тодматскыны, доразы куное но ӧтё. Вожояськыса ветлыны яра, шуо, ымусьтонысен кутскыса йӧ вылэ султон уёзь. Соин ик та дыре эн пайме, шӧдтэк шорысь тӥледды букосын погыллязы ке. Озьы вожоос шулдыръясько, улонысьтыды вань жобзэ лымые куртко. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кошкись арнялэн берпуметӥ ужан нуналыз. Выльысь пумиськом вордӥськонэм ӝытазе эфирын. Шутэтскон нуналъёстэс пайдаё ортчытэ. Пумиськытозь.